Horasma dihita saluhukna. Adorakso tapetihu jami taon, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhukna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe turpuk jamita minggu dihita di bagasat tikion. Tarsurak do di pesalmen 4 ayat sada sahat tusia. Ujaha majo isi ni turpuki tutonga-tongata. Laos tepeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Edde sia sidapit. Saya lusi maau ale de bata ni hati goraku. Ia hujuho. Jala palubang au juppa hagugutan. Asima roham diau. Jala tangi homma tangiaki. Ia hamu pinopar ni jolma. Sadia lilingodo lea rohamu di hasa halauki. Sadia lilingodo haholongan ni rohamu na nasohasea. Jala bioromuna gabus. Unak soboto hamu. Marhasurungat do dibahi Jahoba akahasianna. Matua ditangiho Jahoba do molo huju ibana. Hol soho kamu hiamma asa unang dapota dosa. Marhusari marohamuna. Dungro dipodumak kamu. Asa sonak kamu. Piliho kamu ma pilihan hati goran. Jala marhaposa tu Jahoba mahamu. Laddo akka namadok. Tungise ma manupakon na denggat tuhita. Alai ali Jahoba. Sai pasodakkom matuhami sodang nibuhim. Umodang do las nirohaku dilihoko. Sia dinasida di hama masa nigotilon eme. Dot anggur nagabe situtu. Sonang doau hupapeak. Huhut mamit tornok. Ai sasadahodo ali Jahoba pasonangau maringanan. Ima sahana. Dongan saha porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Di sadatiki masama udan nadoras. Torok ma akka persepeda motor na manisio. Manang berteduh di toru nisada jalan layang. Adong mai na manisio tokin lahu mabuak mantelna sian bagasi ni sepeda motorna. Dung dipake mantel nai merdalam mamuse. Alai torok dotong na manisioi pai mahujulu soudani ala suadong mantelna. Sada sian persepeda motor na manisioi diboceng do inatana do sahalak anak konna na mekmet. Na hudul di tonga-tonga ni natorasna do denaki. Ala torop do akka persepeda motor na manisioi gabe macet ma dalannya ka mobil. Uhuk ma makuling akka kalekson. Uroha denak sinakaning alani cuacai gabe modohodok maibana dungi terpudum jala sinok. Jadi nak pegaur akka suara ni kendaraan doh suara ni kalekson di sekitarna alai buido ibana tenang. Manang sonang idaun na mudumi. Dungi posisi ni perpudum na pe hudul do. Ahado mabay niyate. Gebibuy ba na rupaning tenang na mudumi. Ninnaroha dadaholan ala ni faktor cuaca ira. Ala udar rupaning. Alai ala narak doraibana dohok natorasna. Jadi nak peribut akka suara di sekitarna
dak pola gabe terganggu ibana namudumi. Ala dilebungna do natorasna. Donga saha porsiaon, roha nasonang jala nadame, totu ido sada natahalo mohod dinguluon. Loja pe halak masari, mula-ulau siya manugu saha tubotari, marsikola setibu-tibuna, berjuang menebai akka sinadonganna, mangiahi akka sita-sita ni rohana, saluhu ne diula asa marhasonangat dunguluna jala marhadameo. Alai sipata atik pejupang akka natagwari naking dingulu ni sasahalak, jala dirajumi bui mabay sonang jala dami nguluna. Alai di kenyataan na jut jala torok dupe halak natarganggu sonang do dami ni rohana. Balik sa jut say busisaon manang gelisah pakilalaan na. Dang marhasoan ni daun modok pemaul sinok ala adong akan mengganggu pikiranna. Lumubi ma mulutongon di pahata-hata manang di fitnah hala ibana. Nakpe diuji mabay pembelaan baborak sitong tuduhan nyaka na pahata-hata honi aletong dope ulu say rudut di bagasa pikiranna. Gelisah nang pakilalaan na, murup pedak sonang, pipik donian si malolong na, alai pikiran na dak tenang. Donga saha porsiaon, di pengalaman ni parpesal menope, hiado tong dia dopi ibana akka na pahata-hata dirina. Sai didiori akka halak dohata gabus, laho pahata-hata diri ni parpesal meni. Saun nata begin aking didok di ayat tului. Yahamu pinok parnizolma. Sadia lilingodo lea rohamu di hasahalauki. Sadia lilingodo haholongan ni rohamuna nasohasea. Jala dioromuna gabus. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Ima didok ibana diet tului. Siani tabotoma adong halak na menuduh akka nasoti kostu ibana. Dungi adong dope akka tahi-tahi na jorbut, dia dopi parpesal meni. Songon sian sisaul ala latini rohana polado ditahi naing memunu parpesal meni. Ima si Daud budi tajah di sada Samuel 10 sia ayat 10 1 10 sada. Alani i sanga do dak tenang be pakilalaan ni si Daud jalanunga digohi biar. Hirim situtudu rohana adong nian na membela ibana di parukilon nai. Alayatik pe sanga dia dopi ibana na songoni. Diuduk na boido muse sonang jala dame pakilalaan na. Modok pe gabi boido sinok. Di ayat sia ditrupukod didok. Sonang doau hupapeak huhut mamit tornok. Ai sesadahodo ali jahuba pasonangau maringanan. Dengan tentram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab hanya Engkaulah ya Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Donga saha porsiaon, buido ibana sinok mudum.
Alai dang nomor lapatan, gabi so perduli ibana dia kana masa dinguluna. Daung. Alai nauk takas do dihanguluhon huhut di pasomal-somal ibana pajono kodirina tutuhani. Dang marsangga-sangga manang dang musi marrupaning. Dakkola ditikya dong masalahna dungi di pajono ibana tutuhani. Alai naung dihanguluhon ibana do pajono kodirina tutuhani. Gabi songon namangani doi dihilala parpesalmeni. Muludang mangan maksudna muludang mangan bemale. Songonima nak parsauranna doho Tuhani. Muludang jono kibana tu Tuhani, gabi adong nahurang dihilala ibana. Artina nunga dihanguluhun ibana mersigatung tu Tuhani. Tuhani do dihaposi ibana, natuk mangurupi jala paluahun ibana sian akatahini halak na manusai nguluna. Pos nyiro haji songonido najupak kita sian gomos ni tangiang nainaking. Songon natabigi di ayat 2 di dok. Saya lusi maau alide bata ni hati goraku. Ya hujuho jala palubang au juppa hagugutan. Asi maroham diau jala tangihom ma tangiaki. Apabila aku berseru, jawablah aku ya Allah yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Imana kaning didok ibana di ayat 2. Jadi songon dia persoalan ningulu nanyadupan ni parpesalmeni bui do sonang rohana jala dame nang nguluna ala debatado pangalualuanna. Dungi didok ibana dope di ayat opati. Unak soboto hamu merhasurungat do di bahid jahuba akkahasianna. Matua ditangihu jahuba do mulu huju ibana. Songonima pos rohana tu debata ala nunga dihanguluhon ibana pajanok kodirina tutuhani. Debatado haposan ni rohana natuk palubak kunguluna sian akka hagugutani. Jala sodang nibuhi ni jahubado dihaposi ibana natuk patiurhon pardalanan ninguluna. Donga saha porsiaon hitape jupang do hasonangan do damini roha dingulutta molu saijonok jala marhaposan tutuhani. Asadada diakka arta nalau salpui jaminan ni hasonangan do damini rohatta. Justru sipata adong do halak lemmer teba-teba akka sinadonganna alai laus gabi akkaido nama bai susah nguluna. Lalap holsoan busisau paki lalaanna hola memikiri jala pajaga-jaga akka sinadongan nai. Ujungna modupe daksonang be. Laus songonido nang sebalikna torok do nang nasubui sinok mudum ala holan tupugus nai holsona. Patuk do didok hatan itu hatta. Ya disi artam disi do roham. Matius onom ayat 20 sada. Molo holan na dihasia nganoddo dirajumi artano marga dinguluna totu rohana pe saitu sido tertuju. Hape dang di arta purtibion jaminan sonang ni roha. Donga saha porsiaon atong bohado asa marhasonangan jala dame roha nang nguluttay. Ima na tinugutugu ni parpesal menottu hita marhite turpu jami taon. Dilas ni roha nang arsak pe totong do marhaposan tu debata ibana. Ido mabai parpesal meni gabi bui marhasonangan jala
marhadameon. Masalah ketenangan dan kedamaian hidup bukan terletak pada ada tidaknya masalah, atau bukan terletak pada jumlah harta yang dimiliki, atau empuk tidaknya kasur tempat kita beristirahat, dan hal-hal duniawi lainnya. Tetapi ketenangan dan kedamaian itu justru terletak pada sebesar apa iman kita kepada Tuhan. Tuhanlah sumber ketenangan dan kedamaian hidup. Songon dana namudum di sepeda motor naking. Atik pe di sekitarna, ribu doa kasuara ni kalekson dohok kendaraan. Alai buido ibana sinok mudum, ala dilebungna donatorasna nasai menjaga ibana. Songoni manak kita, tarbaik kita do marhasonangan, mulu sai jonok kita tutuhane. Bebetaruli mangulutta, disodang nibuhi ni Jahoba, napatiurhon sadok ngulutta. Gabi sumisi ma akka hagulaponi siar roha nang pikirata. Jala suluk ma sonang doho dameni roha. Atong sai tapa jonok ma tutuhatai. Ibana ma nasai tapa ngasahon. Dilasni roha nang diarsakni roha pe. Asa taruli hita disodang nibuhi ni Jahoba. Namanodangi jala mamasu-masu ngulutta. Gabe tarbaik kita medalani nguluon di bagasan sonang do dameni roha. Dungi songo padok ni parpesalmen di ayat siyai dohonot tama nang dingulutta. Sonang doau hupapeak huhut mamit tornok. Ai sasadahodo ali Jahoba pasonangau maringanan. Dengan tentram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab hanya Engkaulah ya Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, saya sodangi matutu ngulu nami, asa marhasonangan, jala marhadameo ngulu nami, mengulahon lomone roham. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.